Wart emal, Säulen. Was geht mit de Säulen noch? Do e Säule her? Nein. E Säule mittendrin? Beschissen, oder? Weil du siehst. Do en Eckerl her. Geht des gut? Aa net, oder? Do wird e bissel goaeckert. Aber den do uffzuziehe, des is kaa Boche, oder? Also ich sag, des wird besser, wenn du des so machst. Bleibt die Säule do eina, ha? Dann müsst du aber do dicht mache. Dann wird's wieder passen. Dann müsst theoretisch des aa uffziehe. Bis unter die Decken. Sieht dann die gelbe Mauer? Nein. Du, schau, na, sieht ma des? Wie schaut dann von drummer aus? Ja, ich kann dir sagen, des schaut do noch e bissel einladend aus. Bitte, des mache ma so. Pass auf. Drum der gleiche Blödsinn. Pass auf, do hammer gesagt, den weg, gell? Den do her. Do Säule. Do Block. Und den do so. Den do her. Und do, mein ich, schaut des gut aus. Ich mein, e bissel Abwechslung muss reinbringe. Sonst wird die ganze Sache e bissel langweilig. Und oben drüber könnte ma noch en Bogen bauen, ha? Was sagst du dazu? Des is e guter Plan. Weiter, bau ma uffi. Aber die Steine do waren im Grunde umsonst, oder? Draufgeschissen. Den do drinnen, den kannst du schenken, oder? Alter, bist du hier? Theoretisch könnte ma aa gläserne Slabs nemme. Und die ganze Sache hinten e bissel beleuchten. Wär aa e Möglichkeit. Bumm, uffi do. So, do brauch ich jetzt aber jede Menge Säulen. Weil auf die Decken kommt. Ab do, oder? Bin ich halt naus mit de Öffi-Zimmern. Limestone Roof. Hab ich genug davon. Aber Säulen, wie schaut do aus? Pass auf, du machst mir gleich mal noch was Slips. Ja, was is das schön? So was gibt's auch. Machen wir zwei. Ja, Bruder. Da gibt's ja noch neue Möglichkeiten. Oh Gott. Du mir doch. Und der Block war mir neu. Aber er schaut gut aus. Du, so mal. Kann ich den nochmal craften? Nein. Pass auf, damit könnte man eine große Säule machen, gell, wenn er da bleibt. Warte mal. Und nochmal zwei. So, trade ich. Zeig das. Eine große Säule. Das haben wir dazwischen, ne, ha? Wenn du das so machst. Ich mein, die Eck brauchst du nicht. Da musst du aber dazu machen. It is gut, oh Gott. Ich mein, wieder ein bissel gar kompliziert dann. Aber wenn du dann zubaust, was sagt denn dann? Was sagst denn dann? Ja, die Qual der Wahl. Is die besser oder is die besser? Kann man schwer sagen, oder? Ja, also pfeift nicht. Macht mir Säulen. Oder Bögen. Man könnte theoretisch aa da en Bogen mache, seht das? Aber dann hat er Lücken. Wie schaut des aus? Alter, bumm, do schaut's geil aus. Do is Victor. Aber oben drüber. Is ein guter Plan. Herunner stört ja nix. Aber wart einmal, oben drüber. Wobei, des liegt durch, eh. Dort, do, ja. Do bleib ich bei de Blöcke. Geht des mit de Gala? Nix, oder? Aber des is besser. Ja, des is grad die Frage. Wie mach ich's do? Do muss aber des weg do, gell? Und wenn du einen machst. Do zwei so Bögen, ha? Oder die Bögen do her. Do en Bogen. Do die zwei. Und do wieder en Bogen. Aber dann mach ich do en Bogen, oder? Also Kumpel, ich sag dir eins, so mache mer's. Aber die Säule. Bleibt die dann noch drin? Oder so mal. Da könnt ich ja die Weißen ja nimmer. Limestone Säule, nicht das? Dann hebt die sich noch ein bissel ab. Aber weiter vorne. Ich glaub, nicht der beste Plan, oder? Wenn wir uns hinten zubauen. Damit is das so mache. Aber ist das gut? Eher nicht, oder? Da drum hab ich's auch versteckt. Na gut. Ich bau da hinten eine. Die weißen Säulen hauen wir da hin. Aber da unten. Wenn die bis aufbauen, nicht, oder? Also da schon, da nicht. Oh, Scheiße. Wie schaut das aus? Ja, da müssen die da zubauen. Soll ich da en Klotz mache? Und die aufzimmern. Und den machst du so. Oder widder so. Also, Mann, das wird kompliziert, du. Man könnte theoretisch die Säule von unten noch beleuchten, oder? Ja, ich sag dir, wir bauen das so. So is mir net gut. Un wenn dir net gefällt, dann reißen wir's wieder weg. Ja, das bedeutet, Säulen brauch ich. Jede Menge Säulen. So, dann brauch ich noch mehr Stone Floor. Bis gar net Slabs mehr da sind. Limestone Wall brauch ich auch noch. Beziehungsweise Limestone Säulen. Machen wir jetzt mal hinten voll. Weil da hinten brauch ich dann wieder die Dinger, die Bögen. Brauch ich so viel? Wahrscheinlich wieder. Und er braucht die Steine. Ich hab gar keine mehr. Pass auf, du kommst raus. Also ich sag, da, bevor ich Pause mach, ziehen wir die noch, die Bögen auf. Und dahinter sehen wir schon. Hau den Stein und reiß ich aus, oder? Oder brauchst du nur einen? Bei der Bögen. Mehr Bögen. Und Slabs, pass auf. Da lad ich gleich noch. Hey, ich sag dir eins. Wir sollten nochmal anbauen. Am Prozessoren. Das langt doch nimmer für den ganzen Wahnsinn. Und Bogenmarsch, auf du. Ja, toll, G. Guter Plan. Du bist ja raus, haben wir gesagt, um 6, nicht, oder? Hat das gut ausgeschaut? Wobei man könnte, warte mal. Wenn du das ab da machst, hä? Ab da noch rum, hä? Dann is mir nicht gut. Aber dazwischen drin hat. Braucht man die Säule noch? Das ist die Frage, gell? Dann misst ich theoretisch do widder obe, gell? Oh, Baby, bin ich do drin? Da, wenn du mal mittendrin bist, dann kummst von einer Idee zur nächsten. Ja gut, ich bau mich drauf zu. Jetzt, wenn's dir net gefällt, dann reiß ich wieder weg. Wart einmal. So komm ich do net raus. Und, was sagst denn? Also geil schaut das schon aus. Muss ma ausprobieren, gell? So weiß ich net, ob's gut ausschaut. Aber da herum wird es dann zwei. Wenn du nur einen Bogen hast. Wobei, geht schon. Muss passen. Ja, das letzte is halt schon fertig. Denn ich brauch noch mehr Säulen. Für eine Säulensucht. Dann da den Bogen wieder auf, gell? Da kommst du dann von der Berghütte runter, gell, in den Bunker. Und dann bist du in der Eingangshalle. Und dann siehst du diesen mächtigen Eingang. Ich glaub, das macht was her. Und die Limestone-Säule, die können wir uns nur überlegen, oder? Vielleicht baust du was anderes rein. Weil es gibt doch, warte mal. Das bunte Glas, seht ihr das? Zur Verzierung. Green Tourmaline-Glas. Ja gut, sehen wir schon. Aber die Basis muss ich haben, oder? Wie schaut's denn aus? Mehr Säulen brauch ich. Du baust gleich wieder an, gell? Der Crafting Maniac. Schön langsam. Ein Glück, dass mir die Steine nicht ausgingen. Aber jetzt hab ich kein Platz mehr, oh Gott. Für meine Säulen. Und da rum das gleiche Spiel, gell? Warte mal. Der ist blockt am Bogen. Passt die Linie? Passt, oder? Pass auf, da Block. Da der Bogen. So, mit dem. Da wieder Bogen. Und da Bogen. Dann kommst du auch noch weg. Und oben drauf dann der Bogen, gell? Der kommt da hin. Ja gut, ich sag, das schaut geil aus. Wenn er mal fertig ist. braucht e bissje. Ja, pass auf, ich sag der eens, bevor er fertig is, legen mir eine Pause ein. Ich mein, ich bin eh schon seit 3 Stunden unterwegs. Und das nächste Mal werden wir dann die beiden Säulen bauen, links und rechts. Ich mein, einen Plan haben wir jetzt. Pass auf, das brauch ich auch nicht mehr. Pass auf, Burm. Ich denk, mir bauen dann die Decken auf und die Säulen, oder? Der kommt da hin, gell? Bis auf zu. Den brauch ich auch. Waren das zwei? Müssen zwei sein, oder? Und da in der Mitte eine Säule bis auf. Ja gut, ich soll mal sagen, bei zarten Country-Klängen, nochmal um, wir bauen noch ein bisschen an. Okay, Lager, halt dich fest. Da räum ich noch mal aus. Bögen brauch ich. Bei dieser Wut, da macht man das Läpps. Okay, Leute, ihr wart schon fertig, aber wir machen Pause. Pass auf, kurz mal abgeduscht. Und dann ins Brotzeitkammerl. Wie schaut aus mit den Lampen? Passt das? Passt, oder? Okay, Burm. Dann tät ich sagen, beim nächsten Mal bauen wir dann die zwei Säulen fertig. Bis dann und Servus.